July tarik 3. Jesu Khrista nasep. Changtel: Romte bung 5 chang 8 apat chang 10 chan. Himaleh, Pathian chun ei hepina chu a latsak a, migilo i hi lai ua Khrista Jesu chu i sik un a thi ta ahi. Chutichun, a thisan ah thiamchangsak i hi tâk nung un, ama ziak ma'n Pathian lungnatna ah kipat in hukhing in a um ngei hitiu. A mêlma i hi lai a bawn, a chapa thina ziak ah Pathian tawh kicham i la hi tâk uh chun, kicham ah i um tâk nung uh hin, a hinna ziakin hukhing in um ngei hitiu. Mihing sual ah pûk tate hukdam ah i um kit theina dingin, Lalpa Jesu Khrista chun tatna na a sêm a, tatna na a sepna ah hin dan chu palzut mailo in a subuting zaw, Pathian dan chu zui bukim in, Pathian thu chu thi chan in a zui ahi. Gitlona himhim neilo chu Pathian in eihaw ziakin gilo in a siam a, Pathian in dikna a phût chu subuting dingin mihing in a hung piang a, a hinkhua thiangthona leh a thu zop bukimna chun Pathian in dikna a phût chu a lawtingsak vek ahi. Mihingte gitlona ziakin Pathian leh mihingte chu mêlma i lei tau a, i hâtnau leh theinateu bang ah kicham kit theilo, kicham kit thei ding hitalo uh ahi. Zia gual ah hâtlo tak leh bawl thei himhim neilo, nei talo ah i um lai ua khan, Lal Jesu Khrista chu Pathian leh mihingte kikâl ah kichamna a umsak kit theina dingin, kithoina bukim tak leh thiangtho dingin a hung kilân a, cross ah a hung thi, kichamna lopi pen leh lul pen chu a hung um ta ahi. Zia kichamna jal chun migilo mangthai zing dingte chu kumtuang hinna i chang theina, i chang kit theina, i chang kit thei tau ahi. Lal Jesu'n ei uh ding ah hinna a lat bep hilo in, a thi, a thawkit nung inle Pathian khutchang lam ah chun a mite â dingin a dot piak zing nalai ahi. Zia gual tak ah ei hepitu Lal Jesu hi chawihoi zing hitiu.